Frailes Dominicos, siempre arriba. Iñiq masiykuna, llapallan llaqta masiykuna, qhichwa simi rimaq runa masiykuna, yachasqaykichispis hina kunanqa ashwan faltayushan kay phisqa p'unchay nisqallaña Navidad p'unchayman chayarunanchispaq, chaymi kashanchis ancha kusikuypi, tukuy munay Diosninchis noqanchisman hamushanña chayrayku. Chaya kunanpas kay Iglesia Católica nisqapas munayta kay santa qelqakunata churarimanchis, ashwan allintaraq noqanchispas munayta Diosninchismanta Taytanchismanta yacharinanchispaq. Kunanmi likarisunchis, qhawarisunchis kay Evangelio de Lucas nisqamanta, capítulo 1, versículo del 39 al 45. Chaytayá mast'arisunchis. Chay santa qelqapin nishawanchis aqnata, chaypin qhawarinchis María Elizabethman watukuq risqanta. Aqnata nishawanchis kay santa qelqa. María chay p'unchaykunapi Judea urqu urqunman usqhayllaman rirqan. Chaypin Zacariaspaq wasinman haykuspa Elizabethta napaykurqan. Mariaq napaykusqanta uyarispan Elizabeth wisanpi wawaqa wat'aq nispa nirqan. Hinan Santo Espíritu Elizabethman hunt'aykurqan. Chaymi kusikuymanta payqa nirqan, Kusisamiyuqmi kanki llapan warmimantapas, wisakipi hamuqpas kusisamiyuqllataqmi, nispa. Pitaq noqari kani Señor Diosniypaq maman watukuq hamunawanpaq? Nispa wayqe panaykuna. Imatataq noqanchis kawsayñispiri nishawanchis kay santa qelqari? Nispachá tapuykunchisman. Chaypi nishawanchis, María mamanchissi usqhayllaman hatarispa purisqa karan ñanta, chayman risqa karan Elizabethman watukuq. Ichaqa wayqe panaykuna, chaynan noqanchispaqpas kunan kashan. Noqanchispas Diosninchista tarispaqa, Diosninchiswan kushka kawsaspaqa puririnanchismi, hatarinanchismi, chaymi runa masinchismanpas willamunanchis, imanaqtinchus Diosninchisqa manan noqallanchispaqchu, iñiyninchisqa manan noqallanchiswan qhipakunanchispaqchu, ashwanpas runakunamanpas willarimunanchispaqmi. Imaynan María mamanchispas Jesús wawachata wisanpi hap'ispa willamurqan, chaymanta kay Elizabeth mariki anchinatayá noqanchispas willarimunanchis Diosninchispaq ancha munakuyninta llapan runa masinchiskunaman. Ichaqa chaymantapas kay Santa Qelqapi yachachillawasqanchista huk ancha hatunkaray yachayta, llapallan warmikunaman, llapallan mamitakunata, llapallan sipaskunata nishan, qankunapas hatarinakichismi, puririnakichismi ñanta nispa. Imanaqtin? Yachasqaykichispis hina, hinantin ayllunchiskunapi mañinpiqa warmikuna manan hatariyta munankuchu, manan puririyta munankuchu. Maypachachus rinku kay asamblea nisqakunamanpas chaykunapipis manan imallatapas rimarinkuchu, ch'inllan paykunaqa kanku, noqaqa warmin kani, manchakuni, haqayna hina nispa. Manan chhaynachu kanan mamitakuna, ashwanpas qankuna kunan Diosninchis qankunata nishasunkichis, imaynan María mamanchispas phawayllaraq hatarirqan, chaymanta ñanta puririrqan, willamurqan Diosninchismanta riki, anchinan qankunapas kanakichis, hatarinakichis. Manan warmi kaspachu aswan aqnalla kashanakichis, lluqsinakichismi ima mana allin kawsaykunamantapas. Chaymantapas, asambleaña kan imaña kan chaypipas rimarinakichismi, puririnakichismi nispan kunan nishawanchis Diosninchis kay Santa Qelqapi, llapallan mamitakunata nispa rimapayashan. Chaymantapas rikullanchistaq, kay Santa Qelqapi nishawanchis, María mamanchissi haykusqa karan kay Zacariaspa wasinman, chaypas napaykusqa karan Elizabeth nisqata. Ichaqa chay napaykuyta uyariqtinchis, wisanpi wawacha wat'atataspa aswan anchata kusirikusqa karan. Chaynatan kunan p'unchaypas wayqepanaykuna, Diosninchis Taytanchis qanpaq wasikiman hamushan, qanpaq aylluyki ukhuman haykuyta munashan, kawsayniyki ukhuman hamushan. Imaynatan kunan Diosninchista chaskiyunki kay Navidad raymichakuy p'unchaykunapi? Ashwanpas chaskinanchis imaynan kay Juan Bautistapas wisapi kashaspallaraq, huch'uychallaraq kashaspa payqa wat'atatarqan kusikuymanta riki, chaynatan noqanchispas kunan kusikunanchis. Ancha munaywanmi Diosninchistaqa chaskiykunanchis kawsayninchispi, ayllunchis uhukunapi wayqe panaykuna. Paymi hamushan noqanchista anchataraq kawsayninchispi munayta puririchiwananchispaq. Paymi apamushan musuq kawsayta. Jesusmi apamanchis ñuqanchispaqqa ancha allin munanakuyta kay Navidad p'unchaykunapi. Navidadqa wayqi panaykuna, aswanpas manayá ima mikhuyllachu, manayá aswanpas kay chocolate ima tomayllachu. Navidadqa aswan wayqi panaykuna ancha allintaraq ayllunchis ukhupi kawsarinanchispaqmi. Ima mana allinkunapiña puriqtinchispas pampachanakunanchispaqmi Navidad p'unchaykunaqa chayamun. Munayta llapallan ayllunchiswan, llapallan familianchiswan munanakuspa kawsananchispaqmi kay Navidad p'unchay. Chaymantaqa ancha allintaraq puririnanchispaq. Kay kawsayninchistapas mana allin imapiña purishanchis chaypas chaytapas munayta t'ikrarispa ñawpaqman purinanchispaqmi Navidad p'unchaykuna chayamanchis sapa watantin wayqi panaykuna. Chaytan Santa Qelqa yachachishawanchis kay p'unchaykunapi. Chayna kaqtinqa amayá qunqarunkichischu, kunan yacharinchis kinsa yachaykuyta. Ñawpaqtan nirqanchis ichaqa imaynas ñuqanchispas Diosninchiswan Taytanchiswan purispaqa ñantan rinanchis, ñantan purinanchis, hatarinanchismi, runa masinchismanmi willamunanchis Diosninchispaq ancha munakuyninta. Chaymantapas nillaranchistaq ashwan kay Santa Qelqapi rimapayan ashwanpas llapallan mamitakunata, llapallan warmikunata nispa nishan. Qankunapas hatarinakichismi, puririnakichismi, imayna María mamanchispas puririn anchenata nispa. Chaymantapas nillanchistaq Diosninchis Taytanchis hamun ñuqanchis wasinchisman, ñuqanchis kawsayninchisman. Chayqa chaykunataya yacharinanchis, chaykunataya mana hayk'aqpas qunqananchischu. Chayna kaqtinqa kay Navidad p'unchaykunapiya wayqi panaykuna qankunapaq kachun huk hatunkaray napaykuy kay predicación dominicana en los Andes nisqa ukhumanta pacha. Munakuq Diosninchis kay wawa Jesús llapallakichista munayta qankunata saminchasunkichis kawsayniykichispi, llank'ayniykichispi, tukuy imimana kayniykichispi. Nuqawanqa wayqi panaykuna huk kutin kamaña.